Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So we start our class with Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yeah. Okay, so for today, uh, for our lesson today, we are going to cover chapter 5, arithmetic circuits. Which is, uh, you're going to learn about half adder and full adder, and then the representations for assigned number system. Okay, this one for positive numbers, the representations for positive numbers and negative numbers. So, we are going to learn how to use a assigned number system, and then third, we're going also to learn about the subtractor circuits. And adder subtractor circuit. So, okay. so we are going to try to cover these two first. Okay, if we have a times, then we are going to continue this lessons. Right. So let's move into the first part about the objective. So at the end of this chapter, students should be able to, uh, be able to distinguish between the half adders and the full adder, and then should be able to express signed binary numbers. In sign magnitude, so means that uh, kita akan learn, you all akan akan learn about uh, sign binary numbers, okay? By using a sign magnitude untuk kita represent positive and negative binary numbers, eh? So we are going to use sign magnitude, and then first complement and second complement. okay, and then the third is determine the first complement and the second complement of a binary number. so how we are going to uh, use two complements, one complement and two complements to determine the binary number. All right? and then uh, determine the decimals value of assigned binary numbers. perform two complements arithmetics. and last is about designing the subtractor and adder subtractor circuit. Okay, right, so let's look into the first objective, which is uh, about the half adder and full adder. Okay, so we uh, can recall the basic rules for the binary additions. So, if you learn about the additions, penambahan, eh? so binary numbers, the binary additions, okay, so 0, 0, uh, you will get, 0 plus 0, you will get 0, betul? Okay, so this is what we call as a sum. Alright, so kalau kita contoh, ha? contoh kalau kita tambah 1 plus 1, okay, when we do this addition 1 plus 1, then the answer should be 1, 0. Boleh? Eh? kan 1 tambah satu so the carry forward so this one we call as a so this value 1, we call as a carry so the value that has been carried to the front okay so kalau kita tengok macam kita gunakan decimal number kan contoh uh, 7 plus 5 contoh eh 7 sampai 5 dapat 2 and then kita bawa ke depan satu kan so we get 12 right so this is sum this is we call as a carry lah so the carry forward one to the front eh? so same goes to the binaries addition okay so these operations are performed by a logic circuits called half adder okay so this operation the binary operation because of the logic circuit are uh, using binaries numbers okay so this that's why when we are going to uh, add the values Okay, for the binary numbers, then we are going to use a logic circuit, which is we call as a half adder. Okay, so there are full adder and half adder lah. So uh, there, there's a bit different between half adder and full adder, right? So for the half adder, it will accept two binary digits on its input. Jadi inputs two akan kind of dual. Lah. alright? A and B, and produce two binary digits on its output, which is called as a sum. okay as, or we call as a another one we have a carry bit which is c out okay kita panggil sebagai c out lah output eh c out okay later nanti you akan tengok lah untuk uh, full header you akan nampak lah dia akan ada c in okay which is input right so kita faham eh the first one ni adalah input two input a and b and then we have two output okay which is we have sum and carry So, sum and carry ni, you can remember this one lah. based on this diagram w which value should be represented as a sum and carry value all right so let's move into the second part which is uh the truth table okay so this is the truth table because of you have 2 input and two output k -A and b is equal to input sum and c out is equals to the output. So this one it is the truth table for the full uh, for the half adder. Okay, untuk half adder. Jangan jangan confuse dengan or table, okay? Uh, and table and so on lah. So this one is a half adder. Sebab kalau you refer the circuit tadi dekat sini eh. So we have two input and two output. So that's why output dekat sini kita ada dua lah sum and c out. Alright. So this one is normal when we do the additions, okay? So, that's why you kadang-kadang lah kalau 0, 0, you will get 0. Okay, that's why you dapat dia punya sum 0, C out, no value being, carry forward. Alright, so 0 plus 1, you will get 1. So, the sum is 1, the C out is 0 because no value will be, carry forward. And then we have 1, 0. So, the output is 1, sum is 1, C out is 0. And 1 plus 1 is equal to 1, 0. So sum is zero, c up is one. Boleh, eh? Jelas. Alright, so for the Boolean expressions, how we get these Boolean expressions? Can you get another these Boolean expressions? We can use S O P. Right? So let's look into the first one. Okay, S. Kenapa S? S datang daripada sum ni lah. So, the first table. Okay, the first expressions that you can use is this one. Okay. So, untuk SOP, you can generate the Boolean expression. So, these are the Boolean expressions that we obtain from the truth table. Okay, so we get A bar and B plus A And B bar. Okay. So, as you can see that. Kalau you nampak macam something like this eh. So, this. Err. Uh, expressions. Okay. A bar plus. A. Macam ni. Macam ni eh. So, kalau you nampak this expression looks like this. Okay. So, A inverse. And B plus. A. And B inverse eh. So, basically. This can be simplified. As. A X or B Boleh eh? So macam mana you nak prove You can use uh, Truth table Okay and then you boleh buat lah Dia punya expression output tu Cuba masukkan input 0 and 1 Okay contohlah Katakanlah Kita boleh Kita boleh Kita boleh try Untuk prove lah kat sini eh Supaya kita nampak kan Kita nak try prove Katakan this is uh, This equations Is same eh. So, katakanlah kita nak provekan this one. Okay. So, kita boleh gunakan lah input. Contoh eh. Contoh ni adalah. Okay. Kita ambil uh, this input lah boleh. So, A1B0 eh. So, kita ambil this input. So, dia punya value. Nanti kita akan compare lah. So, katakanlah kita letakkan kat sini eh. Kita ambil this row. Jadi, kita nak tengok operation. on the left side is equal to the operation of the right side that is the output I can okay so a bar a adalah one so kalau a bar is equal to zero okay and b cosong b and your b cosong okay. kosong plus 0 kosong, and kosong. and then we have a one third. then we have B bar. So B kosong. Eh? So kalau B inverse is equal to 1. Alright. So 0 and 0 is equal to 0. Plus 1 and 1 is equal to. Apa? 1. So that's why dia akan dapat output lah 1. Okay. So this one yang sebelah sini. Alright. So kalau kita tengok dekat sini. XOR kan. So A adalah 1. Okay. A adalah 1 eh. A adalah 1, B adalah kosong. Alright. So kalau XO kita dapat apa? One zero, we are going to get point one. So, membuktikan this expression sama lah. Alright, so that's why kalau you nampak this expressions, alright, you akan boleh simplify lah menggunakan XOR. A XOR, B. Okay, so hopefully you all have eh? it. Okay, so this one is settled. Okay, so that's why the S expression A, XOR, B. Okay, like the look okay. at the logic This one A, B, XOR equal to S. Okay, and then we have C out. C out in this one again A and B. That's why the A and B. Lah. So A, B. okay so she out dapatlah so these are the logic circuit circuit yang akan digunakanlah untuk half adder untuk represent the half adder boleh so kalau you nak lukis half adder Basically these are the logic circuits to represent the half adder okay you will be involved uh, input a and b and then we need to connect to the XOR and using the and gates okay so you can you can remember this one lah kalau kita nak Dia minta kita lukis kan okay? Half adder punya Skirt So you need to remember This Alright And then for the full adders It will accept Two input bits And input carry So this one we call as a Input carry eh C in And generate the Sum output And output carry So kita akan ada dua output je lah Sum and Output That will be Used to carry eh C out Okay, and then we have C in. So input tiga, output 2 sum and c out okay so we can look into the truth table okay jadi yang this one dia akan jadi macam nilah kalau kita tambah kan 0 0 0 then we'll get 0 lah so sum is 0 c out is 0 no value will be out okay contoh kita ambil kat sini so 1 0 1 so we'll get 1 0 so that's why sum is equals to 0 uh, carry equals to 1 Okay boleh faham eh this truth table ada soalan nak tentang truth table ni so let's say kata tu buat yang this one kan 1 tambah 1 tambah 1 eh so let's say 1 1 1 then we get 1 1 tu so sum 1 see out 1 sum 1 see out is 1 Okay then what we need to do is, we need to get the expressions. So, how? By using the SOP. Okay? So, SOP, kita akan refer kepada sum lah. So, kita akan refer kepada 1, 1, and this one eh, and let's see out something like this. Okay? Jadi, dia punya operations, kita akan dapat something like this lah. Okay? A bar, B bar, and C in. Okay, itu contoh lah. Yang this one untuk ini ok so that's why kalau saya move to the next slide you akan nampak like ok yang first one A bar B bar C in plus and then second part is this one kan ok betul so, jadi A bar B C in bar ok that's why dapat dia punya jawapan A bar, okay, B, and then C bar. Okay? Boleh. So, yang lain ni you boleh buat lah. Teruskan. Continue. And then we can use the simplifications to simplify. So, what we can do is we can factorize the first A. And then kita akan dapat this one. Okay? Macam ni. So, based on the previous punya slide, you understand? Kalau you see this kind of expressions, then what you can do is you can use what? you can use this one lah, you simplify by using the x or expressions. Okay. Boleh? Ada soalan? Okay. So, kita ringkaskan and then we get this value eh. So, something like this. So, for the full adder, dia punya expression dia untuk yang sum ni dia punya circuit untuk represent the sum this one lah a x or b and x or dengan c okey c in kita tengok eh so a dengan b so kita dapat eh a and b uh, s kat sini eh So, A, B, and then kita ada C in lah. Jadi, A, XOR, B, XOR, C in. Okay, so untuk C out, based on the SOP, you get this value and then you can simplify and then at the end, you get this expression. Okay, we simplify and then get this expression. Okay, so from this Boolean expressions, you can create the logic circuits for full header. Okay, jadi kita akan dapat something like this lah. Okay, boleh eh? So, I will not uh, explain details about this one lah. So, kalau you tengok dekat sini, dia akan buat A plus B kan? So, this one jadi A plus B. Okay, ni A. Sini B. So, dapatlah A plus B. Output this one. And then, N kan dengan C in Betul? So sini adalah C in So that's why dekat sini adalah Expression this one adalah C in A plus A X or B And then for this one is A B A and B Okay and then you get this expression lah Dia so, menggunakan N Okay Oh not N eh Sorry This one is not N This one is O Okay ini O eh O so that's why you get these expressions okay so it means that you need to uh, create the truth table okay and then generate the boolean expressions from that boolean expressions create the logic circuit any questions before we move to the next objective i think uh, six sign number right so Clear eh? Full header uh, Half header and full header InsyaAllah so, uh, Okay, nanti tengah tengok lah uh, Dia punya sample of question eh Dalam tutorial nanti mungkin ada lah Alright Okay, let's move into the next part Which is sign numbers Okay, so the leftmost bit is the sign bit where can which can be either positive or negative. So kalau kat sini sebenarnya eh uh, saya simplify lah eh. simplify I means that the sign numbers ni sebenarnya dia kita akan represent the positive numbers and negative numbers. Okay. Contoh positive 5 and negative 5. So how we can represent these numbers? Okay dalam decimal dan juga kalau dalam decimal macam ni lah. Kita orang nampak kan dalam decimal plus 5, minus 5. So, this is the representations for the decimals. So, how we can represent this value from decimals by using the binary. Jadi, dalam binary numbers, kalau kita nak represent positive values and negative values, we are going to look into the leftmost bit yang paling kiri. So, yang paling kiri tu sebenarnya yang depan sekali lah. Okay so the value the leftmost bit will uh show to us either the numbers is a positive numbers or negative numbers so how by looks into the binary 0 and binary 1 okay so kalau binary 0 represent positive so zero is positive numbers while 1 represent negative numbers okay jelas Jelas lah. Okay. So, selain daripada magnitude, selain kita menggunakan sign magnitude, eh, so sign magnitude jadilah yang binary 0 and binary 1. So, kalau binary 0 is positive, while binary 1 is negative numbers. So, we also can use first complement and second complement to represent uh, positive and negative numbers. Okay, nanti kita akan tengoklah so kalau positive numbers when you do a once complement then it will show to the uh, show to us the negative numbers for that value. Contoh kan kita kalau kita, buat uh, plus five kita convert to binary, then by using a uh, first complement dia akan dapat lah negative five. Okay, no worries. Maksudnya kat sini kita faham akan ada tiga metode lah. So yang pertama either you use sign magnitude untuk represent positive and negative binary numbers ataupun you can use a first complement and second complement to represent Positive and negative numbers, all right. So let's look into the first method, which is assigned magnitude. So this one is simple as you can see that we have the leftmost bit. So yanila left most bit. Okay, so leftmost bit, sign bit, and then the remaining is magnitude. Okay, the punya value. Right? So the magnitude is a true binary number. So your first one, Adala punya sign. So you block the remaining adalah dia punya binary numbers. Okay. So, kalau tengok dekat sini kan, plus 25. Okay. Plus 25. So, you can see that kalau you convert kepada binary, so these are the value in binary. Okay. Plus 25 eh. So, you, kalau kita tekan klik, betul lah ni. Ya, yeah, cuma adalah uh, 1, 2, 4, 8, 16. Okey. Jadi 16 campur 8 campur 1 24 campur 1 25 lah. So this value is the value. Boleh eh? Betul. Alright. But how we can represent positive 25. So we need to add the leftmost bit with 0. Sebab kita nak represent positive. Okay. While for the negative, you just letak 1 kat depan. So kalau you letak 1 kat depan and then you maintain the magnitude... Okay, because this magnitude value dia adalah 25. So, bila you letak left most bit 1, itu adalah dia punya sign. So, that's why dia akan dapat minus 25. Okay. Boleh sekat ni? Jelas? Yang ni senang je, simple. Okay. And then, uh, there is a formula macam mana kita nak nak tengok. Eh? Dia punya range. So, so, this are the formula that we can use to see the range number from positive numbers to the uh, to from negative to positive numbers lah dia punya dia punya range julat eh range numbers okay let's say we have uh, the number of bit is 4 katakanlah kita ada n tu sama dengan 4 eh jadi kita nak tengok kalau bits tu ada 4 kita nak tengok berapa range dia awak kena faham lah kalau 4 maksudnya dia first one tu adalah adalah apa sign jadi yang tinggal adalah 3 eh So, that's why minus 1 lah. 4 minus 1. You can use this formula. So, n equal to 4. 4 minus 1. You akan dapat 3 kan? Maksudnya, 2 the power of 3 is 8. And then you minus 1. That's why you dapat lah minus 7. Okay, and this one you get positive 7. So, means that kalau kalau menggunakan 3 bit okay starting from sini lah kosong-kosong-kosong eh 3 bit okay so, kalau you letak jadi, ni Is positive zero So kalau kita letak satu kosong kosong Is equal to negative zero Okay So kalau kita letak Yang ni dia follow lah Maksudnya kat sini dia nak tunjuk dia punya range Okay maksudnya Range Okay range Daripada kosong Daripada tuj tujuh Sampailah Tujuh Okay Kalau tiga bit lah So kalau empat bit Dalam 4 bit daripada negatif daripada negatif 15 to positif 15 kan. Okey, so jelas eh sign magnitude. Okey, jelas. Can I move to the next? Ah, uh, sir. Yep. Yang sign magnitude tu dikira 3 bits ke yang yang paling kiri tu tak dikira 1 bit kan ada sign je ke? Dia yeah, macam ni ah, ha, You tengok eh Example This one Okay Dia depends kepada questions lah Alright So Contoh eh Dia bagi kat kita Contoh lah Kalau you tengok Okay Dia bagi dalam sign magnitude Kalau dia tak sebut sign magnitude It's okay lah Memang dia Just a normal binary Okay Tapi kalau dia sebut Okay This is a sign magnitude numbers Kalau dia sebut dia just Sign magnitude numbers Maksudnya first bit ataupun the left most bit is sign sign lah. dia akan tentukan either positive or negative. So contoh eh katakanlah kita ada 4 bit n is equal to 4. Betul? 4. Okey kalau biasanya kalau kita belajar binary kalau ada 4 binary setting daripada 0 0 0 kan sampai ke betul. Macam ni kan? Sepatutnya value kat sini 0 sini 15 betul tak? yang kita belajar sebelum ni dalam sistem number. So this is the normal lah. Okay. But because of let's say it shows that uh in sign magnitude kita katakanlah dia bagi ini adalah sign magnitude uh numbers for binary. Ah ha, baru kita akan tahu baru kita akan gunakan this formula lah. Formula ni simple je sebenarnya. awak minus 1 je. So kalau let's say you have you, let's say you have a uh, 4 then you tahulah you akan ada 3 bit ha. kalau ada 4 bit maksudnya first bit kat depan tu adalah sign and then yang remaining tu adalah dia punya magnitude ok jadi 3 bit kalau 3 bit awak tahu kan dia 3 bit starting dari 000 sampai ke 111 betul jadi daripada 0 sampai 7 lah ha, cuma dekat depan ni kita boleh letak 0 ataupun 1, So, kalau awak letak 0 Contoh awak letak kosong Ini adalah positif 0 lah Kalau awak letak kat sini 1 Dia akan jadi negatif ha. That's why kalau awak tengok dekat diagram ni Ok tengok dekat diagram ni eh. It shows that Ini adalah dia punya magnitude Nampak? Kalau awak tengok sama je kan Magnitude Ok depan ni adalah positif Ok kalau kita, kalau kita convert kepada binary Ini adalah 1 2 3 4 sama macam bawah Ok kosong eh. Kan? Ini kalau kita convert kosong Kalau kita convert kat sini kan 1 kan 2 3 4 5 6 7 Because of Yang depan ni adalah dia punya Sign Ok ha, Macam tu Yang remaining tu adalah dia punya Magnitude Numbers lah boleh? Boleh faham eh? Boleh sir, thank you sir. Alright. So there's something like this lah. So that's why I kena tengok uh, kepada soalan. Jangan jangan nanti keliru dengan yang kita baca nombor sistem yang peringkat awal tu kan. So that's normal binary lah. So maksudnya yang tu adalah nak uh, binary binary yang biasa. Tapi kalau dalam soalan tu dia, mention about uh, sign magnitude ke ataupun tiba-tiba dia bagi negative 7 Find out the Negative uh, Ataupun find out This value Negative 7 in a binary Jadi kita kena buat macam ni lah uh, Kita kena ada sign kat depan Okay So what is Nanti dia ada, ada tunjuk lah Contoh calculation Yang this one eh <coughs> Okay So let's say These are the questions Okay bukan the question Yang ni uh, One's compliment eh Saya minta maaf Kat sini kat sini Saya padam boleh eh. Okay sebab dia banyak sangat motor kat sini alright sinilah yang membezakan eh so magnitude tetap sama <coughs> ok kalau word plus 25 so this ada value which is the first bit kat depan tu represent positif lah ok yang ni negatif sebab value yang belakang ni lah value yang sini adalah 25 sini pun 25 jadi value tu sama. Cuma first bit tu tadi yang menentukan perbezaan antara positif 25 and negatif 25. Boleh? So kalau tengok dekat sini pun. Kalau kita tengok dekat sini eh. Positif 7, you get 0, 1, 1, 1, 1. Kalau you nak dapatkan negatif 7, magnitude masih lagi sama. 1, 1, 1. Okay, cuma the first bit is 1. It's not 0 Kalau 0 is positive 7 Kalau you letak 1 means that this binary numbers is negative 7. Okay, so this is the first method how to get uh, positive and negative numbers for the binary. Okay, so second method is about the first complement numbers. So the first complement of a binary numbers is derived by changing ones to zeros. So kat sini dia disebabkan font ni, dia tak berapa nampak sangat lah. So ini adalah binary one lah itu binary 0. Okey ataupun from binary 0 to binary 1. Jadi dia terbalik. Okey kosong terbalik kepada 1, 1 terbalik kepada kosong. That's why dia panggil complement sum times we also call this as a inversion. Okey inverse. Okey so kalau kosong kita inverse macam bar tadi kan kita letak bar lah. So kita inverse means that it's not 0 lah. So kita akan inverse terbalik kan jadi basically it's 1 So 1 you inverse kepada 0 boleh. Okay. So how? Let's say these are the value. Positive 25. Okay. So yang ni jangan keliru dengan tadi. Yang tadi first bit tu adalah positif kan. Ha, so yang ni kita terus boleh represent dia. Maksudnya kalau kalau soalan tu minta kita yang tadi kita pakai sign magnitude. Maksudnya the first bit tu adalah representation for the sign. So yang this one yang uh, this one Dia nak Dia dia nak represent plus 25 ni Apa yang dia buat Dia akan menggunakan inverse Ataupun first complement Dia terbalik je So let's say This are the value for 25 Kalau kita add up Ataupun kita sum up These binary numbers Memang dia akan dapat 25 Okay Jadi macam mana kita nak represent Negative 25 So we have the positive values kat sini Okay boleh kita dapat positive values. Jadi kalau kita nak represent negative 25, what we need to do? We need to complement. Dia panggil sebagai first complement sebab kita complement sekali saja. Okay, first first maksudnya sekali je lah. So nanti two complement dia akan dua kali. Okay, so how nanti kita akan tengok lah. So apa yang dia akan buat, dia akan buat additions. And then baru dia akan buat inverse. Alright, so the first complement, dia akan direct terus translate. Okay, so apa yang dia buat? Sepadam. Alright. So this is the value for plus 25. So apa yang berlaku kat sini adalah kalau first complement terbalikkan saja value. Okay. Apa? Satu saya besarkan lah. Okay. Nampak? ah, ha, yang ni terbalik. Okay, inverse. Kita complements the bit. So from we change from binary one to binary zero. Okay, zero to one. So we change lah. 1 jadi kosong, kosong jadi satu. Change to all bits and then ini adalah negative twenty five. So representation ni adalah negative twenty five. Okay, boleh. Kalau dia bagi negative twenty five dia bagi value contoh kan, negative 25, dia bagi this binary, nak dapatkan positive 25, you inverse balik. Okay, so this is the second method. Macam mana kita nak represent positive and negative values. Okay, any questions? So, yang ni pun sama lah. Okay. Ada soalan? Tak ada Zul. So, the two's complement method. Contoh eh. This question are given you negative 25. Okay. Using 8 bits to complement number system. Jadi apa kita kena buat adalah the first step, kita akan tukarlah kepada 8 bits. Sebab dia macam kat situ 8 bit. Okay. So kita ni eh. This will convert negative 25. Alright. So kita akan menggunakan positive 25 lah punya value eh. Convert to binary. Then we get this value. Boleh faham eh? Boleh sekejap kan, eh? ni? Boleh, sir. Okay. So, 25 kan? And then, complement each bit 0 to 1, the first complement. Okay. Jadi, bila kita buat the first complement, dia akan jadi macam ni. Kalau eh? kita matchkan kat sini. Kan? Dia akan bertukar lah. So, jadi something like this. Alright? Because of, dekat sini, soalan dia minta using two complement. Okay, tadi kita nak kita nak uh, kita nak represent tadi. So dia ada first complement and second complement. Okay, two complement and first complement lah. So by this example, it shows that uh, kita nak convert kepada negative numbers 25 tu menggunakan two uh, complement technique. Okay, so apa yang kita akan buat adalah kita inverse dulu. Two complement ni maksudnya kita inverse. First technique kita inverse. Ok, kita buat positive numbers and then kita inverse Dapat jawapan Ok, so Jangan stop dekat sini lah Sebab dia minta 2's complement Jadi apa kita akan buat adalah Kita akan tambah uh, Then complement each bit 0 to 1 And then kita akan tambah lah Tambah add 1 Ok, to the complemented numbers So, bila kita tambah kat sini eh Kita tambah 1 kat sini Jadi tambahlah 1 tambah kosong kita akan dapat this value. So, this are the value minus 25. So, tengok kepada soalan dia minta macam mana. Eh? So, kalau first complement and second complement. Okay. Boleh. So, tadi yang kita belajar, kalau kita tengok, kalau kita belajar tadi, first complement kita dapat this one kan. Okay. Nampak tak? Okay. Kita dapat ni benda yang sama juga. Tapi this, this time, dia minta kita untuk menggunakan two's complement. Jadi, Beza dia dekat ujung lah Betul tak? Lah? Kalau kita tengok 1, 1, 1, 0 So kita tengok jawapan eh, kat sini 1, 1, 1, 0 0, 1, 1, 0 okay, Betul lah So kalau pakai first complement kat sini je lah Right? So kalau kita pakai first complement Kita akan tambah satu lah ha. So now kita tengok lah How this number perform okay? So contoh eh 25 minus 15 okay, Kita ada 25 And then kita ada minus 15. Jadi dekat sini, dia minta kita menggunakan tools complement system number. Okay, dia nak kita menggunakan tools complement. So, apa yang kita kena buat adalah, dekat sini apa kita kena buat. First sekali, step dia kita convert 25 and 15. Jadi, kita akan dapat lah positive 25 and positive 15. Okay, so yang ni I think tak ada masalah kot untuk you all convert. Boleh? Okey kan? Boleh Zah Jadi maksudnya yang first one ni kita dapat dah kan? So yang ni adalah value yang first one Okey Ini adalah value yang first one So yang kita tak kita nak dapatkan yang ni Betul? Negatif 15 Tapi yang kita ada adalah Positif 15 So how we can represent negatif 15 Okey Then kita akan buat first complement Okey Boleh? So bila kita buat first complement Apa yang akan berlaku adalah Dia akan tukar kan Betul tak? Menjadi Kalau kita buat first complement Eh tulis kat sebelah ni eh oh. Kalau kita buat first complement Kita inverse tu akan jadi 1111 000 Betul? Okey, sama tak? Dengan this one. And then, sebab kita diminta buat using two bits complement eh. two's complement. That's why kita akan dapat lah. Kita tambah satu. Okay. That's why kita akan dapat this value. Boleh. So, ini adalah negative 15. Based on two's complement. Okay. So, apa kita nak kena buat lepas tu? So, kita buat tambahan lah. Addition kita akan buat addition penambahan ok so kita tambahlah ambil yang 25 which is 0 0 and then value yang ni eh 1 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 kita 1 1 1 1 1 1 1 so dapat 1 dapat 0 1 1 0 betul eh 1 0 1 0 ok so dapat lah base 2 ok boleh and then apa yang kita akan buat adalah so the carry value kat depan tu kita akan discard kita akan ignore lah discard the carry value Boleh? So, dapatlah jawapan ni. Jadi, kalau kita check balik jawapan ni, betul tak? 25 tolak 15, dapat 10. Yang ni kalau awak buat dalam soalan, eh, bila you do the two's complement, okay, awak dah perform two's complement, and then you get this binary, awak boleh cross check balik. Cross check. Okay, jawapan tu yang ni, yang ni maksudnya 1010 ni adalah 8 tambah 2 kan sepuluh. So betul lah sepuluh. Boleh ha. nampak tak? So, maksudnya kalau you pakai two's complement number system, you can get the same answer. So kalau kita dah buat, then you can check your answers back lah. Cross check balik. Manual lah. 25 minus 15. Then the answer is 10. And then you tengok dalam binary punya two's complement method. Kalau you do the right step, then you will get the same answers. Okay. Contohnya kat sini lah. 8 plus 2 kan 10 uh, 1 0 1 0 so the value is ah uh, the value is 10 alright Okay, next kita tengok sikit lagi yang ni And I think kita stop dekat sini lah eh. arithmetic okay, subscribe nanti kita akan explain lah yang this one Okay kita tak lah so nanti mungkin buat tu lab kita akan discuss lah About this one about uh how to do the calculation and so on okay alright so example determine the decimal's value for the following two's complement numbers okay ni soalan eh determine the decimal's value for the following two's complement numbers okay dia bagi number ni jadi nak kita dapatkan value Okay, so based on the sign bit, positive numbers eh. So therefore, kita cuba dapatkan value dah 87. Okay. So yang ni tahu kan macam nak buat? Dia minta kita dapatkan value lah. Okay. So yang this one, negative numbers. Okay. So, kita dapat Based on the sign bit This is negative numbers And then Kita boleh get the value lah sini tengok eh So, dia negatif So, kita nak tengok lah the First one number kat sini berapa eh So, kalau kita totalkan balik Then kita akan dapat lah uh, 38 Okay 0 7 2 4. 1 oh, 4 8 13, 14, 4 4 okey, positif 64 okey, boleh Kita okay, nanti dalam waktu lab waktu lab kita akan uh, try to calculate based on this question eh. jadi kita akan bincang lah macam mana kita nak buat this one ok I will find another example yang mana lebih mudah untuk you all faham. Okay. So, I think uh, mungkin you all akan, akan keliru sedikit lah. So, nanti kita akan bincang dalam waktu lab eh. Macam mana kita nak buat betul-betul lah. Macam ni kan. Macam kita nak buat subtraction. So, basically bila kita subtract ni sebenarnya. Kalau kita buat two's complement apa yang akan berlaku adalah. Yang ni maintain. Yang ni kita akan inverse. And then kita plus one. Okay. Dia punya method two's complement tu. Okay nanti saya akan explain lah supaya kita bincang lebih faham. Okay, tuh complement method. Alright, ada soalan? Nanti kita bincang uh, soalan yang lebih detail lah. Okay. Ada soalan tak? Sofa so, tak ada soalan sah. Tak ada sir. Okay, so nanti jangan risau lah, kita akan uh, bincang tentang topik ni. And then for the tutorial, uh, I just uh, get the information that tutorial tu dia tak ada jawapan eh. Yang tu, then I kena kena buat jawapan tu lah. So it will take time. So, I saya ingatkan jawapan dia dah ada. Okay, because I get the materials from the other lecturer, eh. So, I need times to uh, hopefully lah. i can create my uh, answers to that one But it will take time, so it's about one year. i can, okay. so this week i got busy. okay. so hopefully, got some part. right. so for your test, uh, not test, eh? quiz one, it will cover chapter one, two, and three. but uh, i'm not really sure either we can do it on week six or week seven. all right. So, if week 6, then you all akan balik cuti terus buat quiz. Okay. So, I think kalau saya boleh uh, discuss balik dengan yang lain eh. Uh, so, at least I will try my best to uh, try arrange on week 7 lah. Boleh eh? Hopefully lah. Tapi for now, you all stand by dulu lah week 6 tu. Okay. Okay, sir. Alright, so I think uh, itu sahaja for our class session. So thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.